Oy, lingag, kiyahatihan mu ra in bichara ku. Patay tau kaw, iru babuy kaw. Basta binatang mawn in pagbicharahan. Misan langun na yan di' katawagun makadisturbo. Tumawag naman, binatang batu. Di' mu aku kakilahan, manga aku inisyu. Iru babuy kaw. Baka di' ha sa Manayungan, di' siya ini marayaw in adlaw. Misan langun na yan di' katawagun makadisturbo. Tumawag naman, binatang batud. Iru babuy ini marayaw pa in pagkatau ku dayn kaymu. Bang kaw yan manusiya' da, baka minsan kaw bicharahan, magkagad kaw, sa' sabab ini kaw in binatang, di' kaw magkagad pag-iyanun, ayaw kaw magtawag. Ha, binatang? Di' sa kanu matu ka aku, bang kita nag-alup, di' kaw matu, iru babuy kaw. Sangkan na, ayaw kaw magtawag-tawag kaku', halambiara. Anak halambiara. Kiyahatihan mu. Patay mu, miyu kasi Tuhan, iru babuy ini. Busung na sa in kaymuan, labi pa ka dayn sin Dajjal. Di' aku mabaya' malamin sin panyakit niyu nagbabaran manusiya' nag-aatay binatang. Kaku', wayruun kalagihan ku kaymu binatang. Kiyahatihan mu niyu binatang. Kiyahatihan mu.